Чэйин чэйин оҕолоор, чуочаллаан тураммыт, куһаҕан көстүүнү чучураан сыһыаны чорбоччу тутаммыт, чабырҕахтаан ылан чапчыйа түһүөҕүн. Оо, көрүн оҕолоор, оскуолабыт олбуора ол сүрү буолбутун, орой мэник оҕолор алдьатан кээспиттэр, онон-манан курдары орох суол тэлбиттэр, ойуоккалас буолбуттар. Пахай-пахай харыйбат, хаарбах сыан халбарыйдын, сэрэйбит сэрэх, сүрэхтээн ааҕыы, сыылба суруйуу, сэниэтэ суох эппиэт, сараҥ билии, сигэни убаныы, саллардаан хаамыы, саарбах оҕо баара чахчы. Чахчы! Чахчы! Билии эрэ бириһинин саарбах оҕо сэмэрэннин, онтон-мантан ойу тутан, оскуолабыт олоҕуттан ойуулаан көрдөрөбүт. Чабырҕахпыт дьо тиийдин, таарыйтарбыт хаарыттарбыт көрүнүн көннөрүнүн. Бастыҥ оҕо баһаам буоллун, билии эрэ бириһинин.